Hoy estamos en Medellín y doña Rita nos va a compartir su testimonio con Ronquistop. Yo llegué a Ronquistop por redes sociales porque vi cómo funcionaba. Mi familia me había advertido que estaba roncando muy fuerte, es más un tema pues para mí, en mi caso, social. Empecé a usar el Ronquistop y al otro día empezó a disminuir el número de horas de ronquidos. Tengo una aplicación que monitorea, estaba roncando 4 horas de las 7 horas de sueño que tenía y en ese momento ya no estoy roncando. Fue muy fácil adaptarme y realmente los resultados con mucha eficiencia. Fácil adaptación, resultados comprobados. Ahora, ¿tú qué esperas para comprobarlo? Agenda tu cita en la Clínica Santa Luciana, Bogotá, Medellín, Cali.